Ok, mbala sorako mialoha zegny no jeudi mbala magnaraka tsy tapy agnatin'ny programme ty ato développement personnel zay mianga avy agnatin'ny chaîne YouTube THIERRY Titan ty ato zegny. Ketsaka niany zegny atsika angala thème maraiky koa zegny how to control money. Ino ma dikan'zegny amin'ny teny gasy mika? How to control money. How to control money. Karakory zegny amehezanao vola contrôliavagna le izy fa tsisy ndraiky andeha contrôleranao. Ya. Zay zany dikany amin'ny teny gasy zegny karakory andeha amehezanao i vola fa tsy vola iny de mamenao. Donc zegny izy ka mbola voalohany no zoty agnatin'ny chaîne YouTube ty ato araka ny raha fivolagna zegny azadigna mi-abonné aveo activer notification anao zegny. Izy ka misy raha zegny tokony alaigna antsoratra aminazy ty tsaratsara kokoa zegny anao mangala antsoratra. Fôtony zegny ny question ara-bola zegny matetiky manahiragna antsika maro be mihitsy amin'ny fiaignana andavanandro. Na dia za mivolagna zao ty zegny sahiragna mitady mpampianatra hoe karakory ahitako mpampianatra andeha mpianatra za ara-bola fa thanks to my God soragna Zagnahary zegny nahita mpampianatra avy Houston Texas zegny izy tanao amin'ny lien ambany zegny mampianatra fo izy ke nentina ravoagna zay zao ty zegny nianatra de mba fa misy notion hely zegny azo de entigny mizara amintsika jiaby agnatin'ny chaîne YouTube ty ato kala sorako anao hitandregny avy amizay zegny sorako anao aharitry jusque amin'ny farany zegny safe mety misy koragna kely zegny andeha ataon'ny mika zegny amintsika hoe makasiky ny ara-bola misy raha andeha koragna zegny anao avy eo mika ya misy koragna zegny andeha tsipitsipiny makasiky ny vola zegny mba tsara koa zegny atsika mitandregny raha zay zegny safe i raha io zegny ilagna partage no échange zegny partage aloha mandeha aloha aveo échange amin'ny vidéo magnaraka za magnazava hoe partage aveo échange fa nitsika hito zegny juste hoe magnazava hoe how to control money mitany mika mi-control money amin'ny développement personnel fazavaiko zegny za toujours mibase amina mind. Ino mind zegny? Ino mind zegny? Fagnahy talandao. Fagnahy. Fagnahy. Izy le volagno misy fagnahy tontotro ndraiky tsy tontotro. Nefa atsika mi agnatin'le tontotro 10% fo. Araka nazavainy docteur Bruce Lipton. 10% fa atsika tontotro amin'ny activité amin'ny raha jiaby andavanandro findrindra amin'ny brain activity. Amin'ny asan'ny fagnahy zegny 10% fa atsika tontotro. Nefa 95% tsy tontotro. Donc zegny rehefa tia contrôler money amizay zegny atsika contrôler vola zegny tsy maintsy miditra amin'ny brain koa zegny atsika na hoe amin'ny mind activity koa le fomba fiasan'ny saigny zegny dira karakory atao amitsabo izy nisy boky avy novakiko tsela zao ty philosophie agnatin'ny boky philosophie le fa boboko amin'ny vidéo io hoe miteraka reality io izy miteraka reality zavatra telo tofa volagniny mahatonga izy malakilaky voalohany izy mind faharoe nature fahatelo absolute ino le absolute tiany volagniny io zegny god raha ohatra i god ty zegny apetraka anao voalohany vao maika mahay malaky izy fa ny nature ndraiky god nature ndraiky Zagnahary zegny tsy contrôlenao igny fa ny contrôlenao io zegny mindnao donc zegny manomboka io zegny anao mi-contrôler amin'ny mindnao ino ma raha contrôlenao amin'ny mindnao amin'ny fagnahnao zegny raha contrôlenao amin'ny fagnahnao zegny faute ino faute eritreritry zegny faute zegny donc zegny zay zegny ientitsika zio ty zegny agnano pratika atsika amina eritreritry agnano pratika atsika amina eritreritry fa izy eto zegny ataontsika pratiky miconte vola ino zegny raha tsapanao magnoloagna olo zegny raha ohatra ka mahazo gros somme d'argent zegny mika tandresanjare anao mba ino zegny raha tsapanao magnoloagna zare zegny misy olo zegny namina mandeha amin'ny banky na hoe ndafasanao vola fontro be de misy réaction zegny aminazy ke izy io zegny tsara alantsika stress zegny manomboka izy io ty ino zegny raha tsapanao amin'olo Matetiky ny tegna fita zegny l'olo tsara mpahazo vola be regny zany vao mahita vola be izy na vao maharay zany izy zegny izy stressé izy
tonga de tsy hainy zegny karakory ataony vola i karaha mangovongovotry izy karaha matahotra izy hoe indesiko vola be to zegny tsisy raven'olo zany any tsy stable zegny izy ny tegna marigny satria tsy zatra tsy ao le fahazara trouble mindinazy zany Yeah. de stressé izy tagnana zany koa fa stressé zegny miaigny amle hoe survival mode zegny am'zay fotoagna zay amin'ny andro hafa kotsika magnazava zegny karakory ndraiky survival mode zegny Yeah. hoe mila velogno fogna zany Yeah. Ke izy volagny mika teo igny misy stress zegny. Misy stress zegny ke izy eto zegny andeha angala le stress zegny raha tsy ambontsika eto. Tandregny tsara anao andeha angala stress zegny atsika eto makasiky vola zay zegny de andeha iasantsika amina mind zegny. Mind zegny iasantsika eto de amin'ny programme zavanao amin'ny liembanao zegny magnazava zegny bebe kokoa fa izy eto zegny juste fagnampiagnanao fo safa izy ao zegny somary agnifambola hely zegny fa izy eto natao gratuit zegny de ngala stress atsika eto mind koragnantsika eto fagnahy zegny donc zegny i manditsika ty zegny mifonctionne à partir ny chiffre number zegny chiffre zay zegny numéro donc zegny manomboka eto zegny tokony zatra manipulation na numéro zegny saigninao le fagnanao zegny saigninao mila zatra manipulation na numéro donc zegny mierigny mimpody mianatra mikonto koa zegny anao fa izy io zegny nina vola zegny safetsika eto mikoragna vola donc zegny iaraka atsika nanao mitandregny zao ty nanao mika agnano exercice atsika amina mind mahatonga hoe karakory ariky atonga le saigninao ho zatra vola zegny iala agnatin'ny stress zay zegny safe le stress zay zegny mahatonga olo araiky lose memory losing mind de lasa na somdaraza maventy be zegny tonga eo de lasa tsy hainao zegny ino raha andeha ataonao izy lasa stressé zegny anao fa haintsika zegny karakory stressé zay zegny fa izy zegny atsika go 500 1000 francs dimanjato 5000 10000 25000 50 100 000 zay azonao 50 100 000 200 000 300 000 400 000 500 000 600 000 700 000 800 000 900 000 1 million zao paquet raiky 1 million ty igny amizay zegny ataonao exercice isaka anao tsy ratsaboy na soit isaka anao tsy mikoragna amin'olo ataonao exercice hitanao patron aby patron aby zegny manana fahazarana mikonto vola de mikola agnaty cerveau-ndreo amizegny raha igny aveo azonao de lasa tafandiniky vola i zegny izy aveo safe lera dininao azonao tsy votery miasa mafy zegny zay fotoana io fa misy fotoana zegny izy mirelax ambony sezy igny fauteuil igny mandiniky izy ohatriny vola andeha verseko amin'ny banky ohatriny vola payeko mpiasana azonao ohatriny vola andehanako Tananarivo ohatriny vola andeha hoaniko azonao zay vola andeha hoaniko zegny midriky an-tsaignin'azy io andeha ihinam-bola zegny azonao donc le feeling io zegny azony mialoha azonao izy io zegny tsy misantira hoe za tsisy vola manahiragna za andeha paye karaha mana fa izy mandiny ampitomboky firy ka olo iasa amina tanao zegny misy diniky tsy mitovy io saignintsika amizay zegny miasa à partir na number numéro zegny chiffre zegny donc zegny tohizanao amizegny zegny igny ataonao exercice
agnatina concentration amizay mikonty safy tanao ravim-bola ty numéro fo ny mikonty aminazy ty fa tsy vola tegna important ty zao afaka avadikinao numérique amin'ny vola na amin'ny Orange Money na amin'ny Airtel Money zegny les chiffres fo zegny les chiffres fo mikonty eo azonao zegny afaka alefanao virement bancaire nefa tsisy papier zany fotoana zay transfert avy amin'ny PayPal midika amin'ny Orange Money azonao chiffre fo donc zegny le vrai chiffre zegny départ avy agnatin'ny saignintsika ty donc firy chiffre zakan'ny saigninao donc izy ka 5000 chiffre zakan'ny saigninao 5000 fo azonao izy ka 10000 chiffre zakan'ny saigninao 10000 fo azonao ary igny zegny le blueprint nao donc zegny afaka anao mi-reset your blueprint le reset your blueprint zegny mametraka plan makasika vola amizegny zegny anao ty amizay zegny tegna zava-dehibe izy ka fa zatra igny zegny saigninao andeha ataonao ino amizegny izy ino amizay raha andeha ataonao vola aby manomboka eo zegny anao mametraka plan koa manoratra ireto aby raha andeha ilako izy manomboka eo zegny anao mahita fa tsy mahay ampy vola io tsy ampy izy toujours misy besoin fo zegny anao manomboka eo amizay zegny mila mifaly amle nagnanao amizegny anao zo ty zegny managna dimanjato mila mitakakaka anao mifaly managna dimanjato anao satria fazarigny raha io le fazarigna amle ila nagnanao managna 500 anao azonao zegny managna 500 anao zo ty faly mahazo ndraiky koa anao misy zaza madinika managna 500 faly misy zaza madinika managna dimanjato tsy faly tsy izy zay magnano zegny ka an'olo maventy managna anao 5000 10000 25000 50000 tokony fa faly heranegny anao satria itombo raha efa tsy egny dinikinao eo zegny alefanao itombo raha ty zay zegny le ilanao exercice teo igny hoe répéténao zegny le mikonty le chiffre satria izy ka anao zao ty ndeha amin'ny banque agny mikonty arô ohatra le ataontsika to hoe mikonty very konty anao satria negny tsy zatra anao fany tanao matetika olo mahazo gros somme d'argent fondro be raha fanigny izy fanigny izy satria be stress nazy amin'ny fotoana igny tsy hainy ino raha andeha ataony vola igny lasa tafagnanognano fahatany izy zanany zany tsisy conseil de zanany igny zegny nataony raben'ny banque tako tsy fonitsy tako zany de zanany mbola tsara dola vola ny tegna mariny de toboka amin'izay vola sa deuxième semaine toboka vola igny maheriny $50,000 cash trouble amizay boka aloha nga hoana nambarany nga navoako ty sambony ry nangovotry nga de lafodin'ny banky nantsoviny baba stressé zany ambarany fa trouble raha te mavianao tonga de nangala train levieny tamizay mbola tsisy avion nangala train levieny mandraigna an'igny tonga tantanagna izy nijerevagna banky zavagna tsy mifody varavarana hazala nisino nambara lefa trouble levieny ndo nambara levieny compter vola off tsy haiko afa tsy haiko raha zay piasa jiaby ny volagna nangalatry vola la olo io zay mahatonga stressé nangalarindray vola io piasa jiaby de levieny amizay compte vola compteny jerevandray complet tsisy nipigna na dollar araiky ilevieny ihany nafantatra hoe inga ty tsy nangalatra vola na $1 izy koa zany ambarany levieny olo ty katramo nataoko nangalariny nga vola i nefa tonga de nataoko agnaty poche-naka $50,000 cash tonga de nataoko agnaty poche nambarany nga olo jiaby tonga de nisira fa hoe nangalariny nga i vola de ingesiko nambarany nga le vola de madiodio za inga amizegny voaroiroy hoe zany ohatra vola izy de antegna nambariny izy zanako de tsy afaka gadrako izy fa hoe very vola tsika de afody fogna société de tsy mahazo vola zegny nare fa tsy nataoko zegny nambarany nga nivolanako tamileo tsy very le vola fa izy fogna stressé de niezahagna nikalmegna nambarany nga izy tsy ara physique fa ara moral mind zany hoe karakory mikalme olo amin'ny alalan'ny mind hoe nikalmegna nambarany nga mind nazy hoe i vola io hoe karanjao de manomboka ny aminy zany
maro be karaha ty fogna raha io aveke de anao zany sy tokotry gaga sy tokotry stressenao manomboka ty amizay avy zay vao calme ary nafantatra hoe karakory mikirakira vola be noho n'inona na trouble anazy tsy zatra amle mikirakira vola be stress satria maro be nandesiny vola igny stress many things so you have to know how to master it because if you don't master about money the money will master you ary igny tegna problème the money will master you erina akeno for you have to master the money not money gonna control you but you control the money igny matetiky problème antsika amy life tsika amizao fotoagna zao tsy mahay micontrôler vola fa le vola mandeha micontrôler life tsy hay boka igny loka maraigny niakatra ho nividim-bary akao anao maro be raha isan'olo misy raha tsy tokotry isan'olo mbola iasan'olo fogna exemple zao miboaka masandraigny sa tsy miboaka zay ma problème-nao tsy problème-nao zany boko tsy hainao magnajanogno zegny fa aza miasa lao amizegny za iby miasa lao na ino erony asa mba ho faragny edy volagna amy tagna amin'ny volagna to zay mo problème-nao tsy anjaranao zegny fô raha tokotry iasanao iasa lao za io moko le tsy haiko ino kapanaovako amin'ny fety raiky ho avy ro e aza raha tsy tokotry iasagna lao zegny iasagna lao raha tokotry iasanao lao hoe karakory iaignako ny fiainagna tsaratsara kokoa hoe ino aby me raha ilaiko mba ampilamigny life-naka anao tsy mila mandiny hoe karakory azahoako an'zegny tsy agny fa hoe ino aby raha ilainao ampilamigny life-nao zegny fô vita fa tsy hoe andiniky problème hitanao boka tsisy anjao ake tsisy anjao ake magnino kominitra hoe le misy ake zany misy anjao zay misy anjao zay misy anjao hoe le tsisy ndraiky zay boko tsisy tomobily zay boko tsisy zany le raha tsisy ndraiky tantaraiky magnino ko moa le raha misy tantarainao zay misy superposé zay misy télé misy ordinateur misy lasety misy square complet raha jiaby an-tragnonay manao frigo mbola misy koa akao raha jiaby kapa zegny za managna telo lasteny telo fogna anao telo lasteny nambaranao misy scooby-doo misy le fermier regny misy le karaha godasy regny anagnako aby nambaranao misy telo izy akao olo dino miteny hoe za moko karazany telo edy anagnako akao za tsisy le karan'zany tsisy le nagnanao volagna le anao zany tokotry mba firy amle nagnanao fa tsy hoe izy mikaran'zao izy koa anao zegny mitsieky fo amy life-nao zay le hoe attract like attract like izy koa mieritreritra failure fogna tonga amy life-nao izy koa mieritreritra success fogna tonga amy life-nao ino azavainy Napoléon igny ino volagniny i cerveau-ntsika ino ambarany lombolombono ordinateur lombolombono computer zany fô izy amin'ny alalany iaisindraikinao fô ninazy gate varavaragna ananjy zany izy koa izy miselect izy koa anao miselect no igny fafa select avy ndraiky izy koa anao miselect yes i mahita possibilité fo izy karakory mahatonga raha ty yes izy koa anao zegny le agnatin'le no iala mbala mafaka miova anao niany manaova le yes ndraiky zany possible ty vao of course possible avadiky yes igny hitanao nisy lolo araiky zay izy avy nagnano militaire avy tagny navita service militaire anga tonga avy tagny tsisy raha atao zany nga mitady-kanda anambaranga mitady-kanda de mbo asy nahita kanda le tamy Napoléon nga orô ana karaha malaza zegny anao mahay raha za iro mitady-kanda ino manambarany nga kanda tadiavinao kanda mampanjary za mila misy tany andriagna boko misy hanigny hoanigny mahampy zegny fo tsisy eky nambarany nga misy tany andriagna shelter zany de misy sakafo hoanigny mahampy tsy fatifatin'ny sakafo fa tegna sakafo mahampy ahoana zegny nambarany nga anao me nambarany nga ino me raha hainao raha haiko nambarany nga za nambarany nga mahay mahandro zegny nambarany nga kanda nakatakagny tamily anao nahandro za takagny ino koa hainao ankoatran'zegny mandihy nambarany nga anao mahay mivarotra za tsy mahay mivarotra nambarany nga mahandro ndraiky haiky boko karan'zegny nambarany nga rô anao raha hainao zegny avadiky asety de mahazo million na mahazo milliard tofisy nambarany nga aiza nambarany nga azahoako akanjo azahoako akanjo andinaovako varotro anahy zegny aiza nambarany nga azahoako tragno andriako de aiza azahoako sakafo hoaniko nga sy tetretry hoe aiza azahoako vola nde hivarotako tsy agny fo aiza azahoako lamba de tafiako nambarany nga de naovako varotro zagny de aiza tany andriako ndraiky de raha hinanako zegny fo nga sy nantany hoe aiza azahoako vola nde naovako zay zany hoe mahita moyen fogna zany izy koa hitany zegny tany andriany ndraiky sakafo hoaniny mahita moyen izy karakory avy tany agnano varotro izy koa mahazo lamba le hitafiany nde hinaovany varotro fa tsy nivaky loha aiza ny vola
zany hoe fantatsara be zegny izy olo vôgno andeha magnino andeha hitarina le zavatra amin'ny yes fa tsy aminao mahita moyen fogna izy de resy lahatra amizay fa tegezana napolanao akay zany hitanao tragnombahiny ndraiky ato atanao mipetraka azonao akato zegny anao mikarakara le raha avenao de hitanao mivarotro tonga de vita raha jiaby zany mene marangiana amezako compte-naka raiky le raha be izy mba ahafahany mividy raha tiany vidigny une semaine fogna ngiafo nahazo bénéfice $100 $100 deuxième week ngia multiplied raha in deux fois un an fogna ngiafo nahazo 4 millions 4 million dollar satria nagnino izy zany managna le asety amin'ny andeha yes fa tsy andeha no iko ndraiky vola za mila karan'zao anao magname sosokevitra ity atao za avake karan'zao ary zao ke za aby karan'zao zao ary zao ka mahita excuse ialagna fô de alibis misy vidéo raiky zao makasika alibi fô nek excuse ndolo jiaby regny nafompogntany raiky jiaby mbola teky nare mahazo anzay mahazo ndraha tsara nare vake ok izy zegny resadresaka regnina roa teo igny tsabony ndraiky mika zegny de anjaranao zegny mandefa commentaire ambany ao makasika raha nikoragninay teo igny hoe ino zegny raha tianao mbala ampody ndraiky koragnina aminazy ndraiky zegny aveo zegny izy ka mbala samble anao agnatin'ny chaîne ty ato zegny azadigna miabonné aveo activer notification anao zegny aveo azadigna mandrasa amin'ny namanao safe i raha ty zegny fampianaragna ara-bôla tsy anaragna à l'école fort probable ray aman-dreny tsy mampianatra izy aveo koa zegny sarotro be zegny ahitanao olo andeha mpianatra izy anao fa raha ohatra ka anao man développement personnel mamaky boky maro be zegny anao aveo magnaraka vidéo na koa hoe audio karaha zio ty zegny anao zegny toujours mahazo fahalalagna fo entinao agnatsara ny fiaignanao zegny ke amagnaraka tsy magnano misimisy fa izy atsika ambanao zegny lien azadigna